Azul, azul, azul ay aytma, azul ay yessma. Azul aytma, azul ayessma, azul d ameɣnas xawen marra, ijj wazul zeg wur i marra yid-wem. Ssalamu ɛalaykum aytma d suytma. Rrḥes wa sidi nnican, rrḥes ura. تحياتي وما تحية متبادلة وما ناصر. ريفي حور، تحياتي. نيشان تومة نجيب، عاش الريف ولا عاش من خانه. أحمد صدوقي، أزول ومازول. Tanemmirt tawmat Naṣer, tawmat, tanemmirt. Aytma, neffeɣ-d nhar-a akwen nessiwer cwaya, akwen nemsawaḍ. Ɛadi am rebda. Ɛadi am rebda, ad nessiwer marra, dinni, fi lḥaqiqa, lqaḍiya n timesrayin, tineqqiḍin i xef yessiwer bnadem, lianna twariɣ nec ḍaruri, ixeṣṣa xasent nessiwer, ḍaruri ad tent-iniɣ, mamec twariɣ nec. Mamec twariɣ timesrayin, ixeṣṣa ad tent-id-iniɣ. Min ṭabiɛat lḥal, rebda, dinni aytmatneɣ umi teɛjib min neqqar, dinni aytmatneɣ umi wa yeɛjib min neqqar, ɛadi. Manaya, amya ixeṣṣa ad niri, amya ixeṣṣa ad niri, ad neqbel rayawya, ad neqbel, yeɛni, l'ara, kul ijjen d rray-ines, kul ijjen ad yetteḥtaram rray n wenneɣni. Ḥma ad nzemma ad naḥ ɣer zdat. Kul ijjen wa iferreḍ rray-ines, yetsemma s wenneɣni, s lqewwa, niɣ ma neɛref yetsemma. Izem n Fzaz, ayyuz a uma ayyuz, tanemmirt a uma ameɣnas-nneɣ, ac yeḥfeḍ. Iden, d manaya, nec d amezwaru ad iniɣ azul, ijj wazul zeg wur i marra Imaziɣen-nneɣ mani ma ǧǧan di tudert, u ijj wazul d ameqqran i yessma d suytma yeǧǧan di lmiḥna nhar-a di Arrif-nneɣ, u qqaɣ tudert i lḥirak cceɛbi rrifi lɛaḍim lmubarak lmuqeddas, u tirelli, kul tirelli i inecraf-nneɣ. Am mamec teẓrim, yeffeɣ-d, amec neqqar neccin, itsemma mamec d asen-ɣa iniɣ, rquya d ihburiyen, niɣ lquḍat, niɣ lqaḍa n wamur n Wakuc, iḍha-d bi anna ctwariɣ d ijjen ɣiǧǧet itsemma n tɣuri yeǧǧan rux di amur n Wakuc, ijjen n rfeḍiḥet. Yeɛni bac ad yetḥekkem d bnadem, yeɛni umi iyya jim, umi iyya fin tiklawk x bnadem bac xas tesḍad lḥukm. Itsemma ta d ijjen ssuxriya, d ijjen rfeḍiḥet, nec twariɣ rfeḍiḥet n lqern. Iden, d manaya, aytma suytma, inecraf-nneɣ tɛanan. Inecraf-nneɣ, lmuxtaṭafin-nneɣ, rraha'in-nneɣ, tɛanan di leḥbusat n ddul d lɛar n ddula n Lmerruk. Iden, neccin, min zzayneɣ, itsemma, min yeǧǧan meṭlub zzayneɣ ruxa, wa huwa fus g fus. Fus g fus. Tamunt. Tamunt ay aytma suytma. Tamunt, ḥima, yeɛni, ɣaneɣ tiri a niri nmun, nzemma a nikurc. Nzemma a nikurci. Nzemma a nuc ijj n lqewwa, ijj n jjehd i inecraf-nneɣ, bac a ɣasen tiri ijj n lqewwa ra di ttafawuḍ-nsen, ra di mayen teggen, ra di ayy ḥaja, a ɣasen tiri ijj n lqewwa ad ssnen ilaq aqa-neɣ akid-sen. U ddewla lmexzaniya ta, ad tessen bi anna qa neccin Arrif-nneɣ d inecraf-nneɣ qa wa ten-nettu ca. Iden netta zzayneɣ iǧǧan meṭlub, a nmun bessif zzayneɣ. Nxis niɣ ncah ixeṣṣa a nmun. Nxis niɣ ncah ixeṣṣa a nmun. Ɣaneɣ yiri di reɛqer-nneɣ kurci bi anna ixeṣṣa-neɣ a nmun li ajel inecraf-nneɣ i xaneɣ yudfen ɣer reḥbusat, i yudfen x lḥuquq n cceɛb amurakuci amni ikmer, yudfen xaneɣ neccin aqa ayendinni. Iden ixeṣṣa aytma suytma ddeq-nni i ntegg danita, tamesract-nni, yeɛni ttefriqa-nni i nezzuzzuɛ jar-aneɣ d timesray, tenni wa tneffeɛ c. Tenni wa d ax-tneffeɛ ca. Din timesrayin ixeṣṣa ad twaggent. Din timesrayin ixeṣṣ-d lweqt-ines. Din tamesract n tmunt ixeṣṣ-d lweqt-ines. Din tamesract n ttenḍim ixeṣṣ-d lweqt-ines. Ma yemkenc ad ten-tjawez. Iden, marra wa yeǧǧi bu neccin wen ɣa naf, marra wen ɣa naf itekka-d yeddafaɛ x inecraf, yeddafaɛ x lmilef lḥuquqi, ad as-neqqa qa d amexzani, ad as-neqqa qa d axuzu maɛcuqi, ad as-neqqa qa tin. Yeɛni tanita nec beɛda u tafext itsemma, ta marra tesseḍha-d, tẓarreɛ meccu kuc iwdan bi anna qa rmexzen yeqwa. Teqqam-as iqa bi anna rmexzen mani ma tessijed aqa di nfus-ines. Tarram rmexzen lbuɛbuɛ, tarram-t itsemma d ijj n lqewwa, bnadem ɣer uneggaru yeqqar-as ma yemkenc nec ad qawmeɣ rmexzen-a wanita. Itsemma di nurmal di ṭṭabiɛa, wa din walu, neccin lḥirak cceɛbi yejhed x rmexzen. Yejhed xas ay aytma. Kenniw tarram-t bi anna s ddegga n wawaren, s ddegga n ttexwin, tarram bi anna rmexzen yeqwa, yejhed x lḥirak. Iden, wa yeǧǧi bu marra wen ɣa tafem yeddafaɛ x lmilef lḥuquqi, yeddafaɛ x Arrif, yeqqar-awen aqa nec aqa-yi g lmaṭalib n Arrif, aqa nec tɛawaneɣ, itsemma tɛawaneɣ lḥirak cceɛbi yeǧǧan d Arrif, annahu as-tinim qa wenni d amexzani, niɣ as-tinim qa wenni d axuzu maɛcuqi, niɣ as-tinim. Dini ɣaneɣ ij uɣimi nhar n 3 d 4 deg yinat, mac as-qqaren deg Uliman. Aqa din, tuz-d mubadara zi aytmatneɣ, zi ca n yejjan, tuz-d ɣas mubadara, yeqqar-ac ixeṣṣa a nesmun, neccin zi rebda neqqar-as menq ara tas lmubadara mamec ɣa nmun di Urupa. Zi rebda, iden tus-d zɣ, yeɛni umi wa tusi zɣak, umi tusa zɣ win lla, ɛlik tusa zɣak wa. Même wa tettiyyi d amezwaru, même wa tenni d amezwaru. Qa tusa-d. Iden cek ɛawed tani yeqqan bi anna qa yinni matalan, qa dinni, qa dinni teqqad aqa ya weddi, aqa din ixuzu maɛcuqiyen, aqa din imexzaniyen, as-d mraneɣ-ten. As-d ɣaneɣ, qa neccin g wa nraḥ, qa neccin wa ten-nessin ca, as-d cek i ten-yessnen, mraneɣ inan-aɣ aqa win dih yeqqimen, ixeṣṣa a s-ihya ugejli anna qa win d axuzu, win d amexzani, walakin awi-d iman zi yeǧǧan netta d amexzani, bac wa t-nessidif ca dinni, bac wa t-neǧǧi ca ad yeqqim dinni. Li'anna neccin xmi ɣa naḥ dinni, ɣa neqqim dinni, a naḥ a neqqim, li'anna wa naḥ s ij n nniya, a naḥ s ij n nniya zi taddart-nneɣ, a naḥ bac narezzu a nmun, narezzu a neɛder, narezzu a nebna. Iden, neccin lḥirak cceɛbi, xmi nessawar x lḥirak cceɛbi, lḥirak cceɛbi ɣas ttawabit, ɣas lmabadi-ines. Ma neɛna lmabadi i xef d-yuri lḥirak cceɛbi, nessen-iten marra. Atay lhadaf. Wa ssiwireɣ x lhadaf n lḥirak cceɛbi yeǧǧan d lmilef lḥuquqi. La, ssawareɣ x lmabadi n lḥirak cceɛbi. Neqqar-it zi rebda. وهو لا للدكاكين السياسية، لا للجمعيات الممخزنة، ولا للإيديولوجيات. Mayemmi dinni rebɛaḍ yiwdan qqan-d tnayen-a, tejjan wanita n l'idéologie. Rebda neqqar-as kappa ad teqqim di taddart. Zi rebda. Mayemmi ɛlac tejjan seḥben wanita n l'idéologie? Naɛam, neccin kur ijjen mesmuḥ a ɣas iri l'idéologie-ines, walakin di lweqt-a tanita n lḥirak cceɛbi, ixeṣṣa ad tأjjel. Ad yetأjjel manaya. Ha? Ixeṣṣa ad yetأjjel. Marra necc ja ddafɛeɣ zi mermi qbel lḥirak ccaɛbi, necc ja ddafɛeɣ matalan, ddafɛeɣ x Imaziɣen, ddafɛeɣ x Tmazɣa, ddafɛeɣ bac a tiri Tmazɣa muweḥḥada, niɣ lmuhim a tiri, zi mani d-yusa lḥirak ccaɛbi, wa qqimeɣ bu ssawareɣ xas. Wa qqimeɣ ca ssawareɣ xas, ra di live, ra x lminṣa, ra deg ilat wa qqimeɣ, li'anna necc aqa-yi di mitaq ccaraf i iga lḥirak ccaɛbi bi anna marra ixeṣṣ nniqacat di tmesrayin nneɣni marra ad mmeksent, ad yeqqim nniqac x lḥirak ccaɛbi d lmilef lḥuquqi. Ra qa-c di taddart-inec, ra mani ma teǧǧid, mara c-teqqar qa necc d aḥiraki, necc zi lḥirak ccaɛbi. Iden, as-d ɣaneɣ, as-d din, mara tessned yinni d ixuzumarcuqiyen, yinni d imexzaniyen, yinni d ipampiwen, mraneɣ-ten, wa tɣima bu di taddart a ɣ-tegged, teqqared lla qa wa ntriḥ ca, qa lla qa dinni ixuzum, as-d mraneɣ-ten, bac wa triḥen. Niɣ ticced-asen ɛad cek s uɣimi-nec ɣa teyyed di taddart, s uɣimi-nec ɣa teyyed di taddart, ticced-asen lfurṣa bac ad yyen mayen teqqared cek mara d ṣṣeḥ. Iden as-d ɣaneɣ dinni ini qa win, ay aytma, win qa nenna la liddakaka ssiyasiya, qa wenni zi da dukkan siyasi, ixeṣṣ wa din itɣimi. Walakin wa ǧǧ bu ad tceyyɛed s ufus waha, ad tawid ddalil, ad tawid mayen zi yeǧǧa da dukkan, man ḥizb siyasi di yeǧǧa. Ha? Ɛad niɣ ad tinid man ljemɛiyya lmumxzana itmewwal rmexzen, man ljemɛiyya tiyya rmexzen i di yeǧǧa netta. Wa ad tinid man l'idéologie xef iddafaɛ, yarezzu ad yar lḥirak ccaɛbi, ad yestaɣel lḥirak ccaɛbi i l'idéologie-ines. Wa ǧǧi amya wa ttexwin a ntxewwan wa iwdan. Ad tased dinni, li'anna ggwaḍ raḥen aytma-c. Li'anna aytma-c ggwaḍ raḥen dinni d suytma-c, li'anna ɣasen lḥurqa x Arrif, ɣasen lḥurqa x lḥirak ccaɛbi, li'anna neccin twara lḥirak ccaɛbi, fiɛlan, nugi a t-nini rebda neqqar bi anna lḥirak ccaɛbi tin, walakin di lleḥḍa-ya lḥirak ccaɛbi yeggwa ɣa ij n muftaraq ṭṭuruq xaṭir, nican, iwdan aqa-yen udfen ɣa tudrin, iwdan ugin ad ffɣen. Li'anna dinni iwdan traɣan qqaren-ac neccin xeṣṣ a nini lḥirak ccaɛbi danita di Urupa, xeṣṣ a nini lḥirak ccaɛbi mustaqil x lḥirak ccaɛbi yeǧǧan di Arrif. U di lḥirak ccaɛbi wenni ad dayes neksi maṭalib siyasiya, u min bin lmaṭalib ssiyasiya hiya taqrir lmaṣir. Iden neccin wac narezzu manaya? Lla. Necc marra teqqaɣ-t-id, marra din iwdan arezzun ad yyin lḥirak ccaɛbi mustaqil x lḥirak ccaɛbi yeǧǧan di Arrif, qqaɣ-as bi anna s manaya teksem ccerɛiyya x lmuxtaṭafin-nneɣ, teksem ccerɛiyya x Uḥemji, teksem ccerɛiyya x Naṣer Zefzafi, teksem ccerɛiyya x Jellul, teksem ccerɛiyya x marra nnucaṭa, x marra inecrafen-nneɣ. Teksem xasen ccerɛiyya, xmi ɣa teyyed lḥirak-inec da di Urupa, nitni msakin yeǧǧan din di Arrif ɣasen asitem di lḥirak n Urupa, cek ad traḥed ad asen-teksed ccerɛiyya bi anna qa nitni wa tmettilen bu lḥirak. Iden mayen teqqared, mayen nexs a nini, mani neggwa, mani neggwa, mani neggwa? Mara d ṣṣeḥ neccin d ṣṣeḥ, narezzu a nɛder i Arrif-nneɣ, narezzu tudert yecnan i Arrif-nneɣ, narezzu lkarama i aytmatneɣ, narezzu lḥurriya i aytmatneɣ, narezzu lɛadala i aytmatneɣ, li'anna neccin lḥurriya aqa-neɣ ntiɛic dayes, lkarama aqa-neɣ ntiɛic dayes, winat, mamec as-qqaren, lɛadala, d marra, aqa-neɣ nxeddem, kulci aqa-neɣ dayes. Iden manaya narezzu-t, manaya narezzu-t i aytmatneɣ yeǧǧan di Arrif, di Arrif-nneɣ. I xef d-nekkar, i xef d-neffeɣ, i xef d-neffeɣ. Ma yemkenc ijjen tessufɣed-t-id traḥed ɣas ɣa ddca, traḥed ɣas ɣa udrar, tennid-as a yuma qa nekka, sxu akid-neɣ bac a c-d-nawi lxedmet, bac a c-d-nawi abrid a c-d-yaweḍ ar da, bac a c-d-nawi aḍbib a c-d-yaweḍ ar da, nhar-a texṭabed-as, teqqared-as arezzuɣ linfisal, niɣ arezzuɣ tin, niɣ arezzuɣ ta, niɣ arezzuɣ tin. Ma yemkenc a tirared x bnadem, bnadem yeffeɣ-d ɣak xas tennayed. Qa d wenni mi qqaren tennayed. Amya itfekkar, necc wenni xis itfekkar mamec nneɣni, necc wa qqaɣ i ḥedd wa tgiɣ, walakin ɛla ḥasab mayen tesriɣ, mayen tiqqaɣ, mayen tesriɣ di lhawa, mayen itennḍen di lhawa, qa ssawareɣ-d xas. Iden, wenni iqqaren lla qa wa din ntriḥ ca ɣa Frankfurt, wenni itagged zi lḥiwar. Wenni itagged zi lḥiwar. As-d-tiw ɣaneɣ. As-d-tiw ɣa Frankfurt, dinni munen din, ad asen iwdan zi Fransa, ad asen zi Beljik, ad asen zi Liman, ad asen zi, mamec as-qqaren, zi Spanya, ad asen zi Hulanda, ad asen din. Iwa, as-d. As-d iwdan-nni raɣan. Yak, raɣan. Kif kif, ammer ra nra ɣas neccin matalan da di Hulanda, ay aytma suytma, qa narezzu a neg ij uɣimi jar-aneɣ, a nexzar mani neggwa. A nexzar mani neggwa. U manaya, ja trraɣ-anas laḥrar d lḥara'ir marra irifiyen, qqaren-ac a weddi, ixeṣṣa a nẓar ar mani yewweḍ lḥirak cceɛbi, aseggas d uzgen, neccin neggwa, a neqqim ag waya, a nexzar mayen nnatija i d-newwi, manwa d-newwi, mayemmi wa d-newwi tin, mayemmi nexḍa di tin, mayemmi wa nexḍi di tin, bac lḥajet lmliḥ a tt-nsiɣa, a xas neɛni, lḥajet-nni taɛeffant a zzays nɣar. Lḥajet-nni taɛeffant a zzays nɣar. Iden, mac ɣa yejjen di taddart teqqar cektin di. Iden as-d, qa dinni wa dinni bu iwdan wa c qqaren bu, qa neccin ha ma nɣa neg. Marra qqaren-d ha ma nɣa neg, a sen-nini lla. Wa ntegg bu ca ḥetta dɣa nxec din. A xas nemsetfaq. A nemsetfaq x ma nɣa neg. A nemsetfaq. U ɛawed tani mamec, u ɛawed necc itsemma mamec twariɣ, mu ǧǧ min din ɣa neg dinni, a tarras ad iraḥ, a neqqim ag waya, a nexzar ma nɣa neg, marra a neg ca di lufuq, ad iffeɣ ssenni s ttewṣiyat, yeɛni a nweṣṣa ljamahir cceɛbiya yeǧǧan di danita di diaspora, am tkmer, bac ad ɛezmen nniqac. Bac ad ɛezmen nniqac di ca n tmesract, ad ɛezmen nniqac di llijan, ad ɛezmen nniqac, men beɛd a neg ij n 6 chur, niɣ 8 chur, niɣ men beɛd i ɣa nmun ɛawed tani ar uɣed-nni, i ɣa ncekkel min ɣa ncekkel. Walakin ixeṣṣa iwdan ad asen, wa qqaren lla buqa, wa texsed wa ɣak ca matalan, wa tissed ca, niɣ wa teyyed ca, ɣak itsemma lɛuḍer-inec texsed wa tissed ca, qqim di taddart. Walakin wa trra ɣa bu iwdan wa ttissen ca. Qa wanita lmaṣir n Arrif. Qa nessawar da x umezruy n Arrif. Qa nessawar da x ca n waref muɛtaqal. Qa nessawar da neqqar-as bi anna neccin ja narezzu Arrif ad idwer, nɛam a sidi, am Swisra. Qa narezzu neqqar-as Arrif d wamur n Wakuc ikmer ad idwer am dduwal lmutaqeddima din dda. Iden mani neggwa, mani neggwa? Min ntegg? Inna-s beɛda uḥenjar-nni wenni, aterras-nni wenni di Lḥusin: cḥar teɣrim n lkutub, cḥar teɣrim? Mi ux tɣennajem. Win dɣa yeffɣen ad yini ca ḥaja, lla qa wenni d axuzu marjuqi. Lla qa wenni, walakin marra tennid ma ineɛzun nitni, marra tennid bi anna tessiwred di ma ixsen nitni, teqqared ma ineɛzun nitni, lla qa wa teǧǧid ca d axuzu marjuqi, wa teǧǧid ca d amexzani. Ḥtarem bnadem, ḥtarem rray n wenɣni a c-yeḥtarem. Neccin ixeṣṣa a neḥtarem ayawya. Neccin ixeṣṣa a nessen bi anna qa neccin aṭas wa nmun, aṭas wa neyyi lḥiwar, wa nessiwer ag wayawya, aṭas wa nemhawaḍ, aṭas wa neyyi timesrayin. Mi da tarram itsemma ticeḍfet tarram-t d lfil. Rmexzen ma yesma tekkid lla qa din rmexzen ma, qa ruxa bnadem ad iqqim di taddart ad as-yini ṣafi qa necc itsemma ma zemmaɣ ad wajheɣ manaya. Ma zemmaɣ ad wajheɣ manaya. I mani neggwa? Ttensiqiya, ttensiqiya l'urupiya, ttensiqiya temmut. Ttensiqiya-nni tenni, wenni nxis niɣ nca, wenni d ijjen mu'assasa, maci d lmu'assasa ɛad, qa itsemma wa teyyi qa necc xmi ssawareɣ x ttensiqiya, qa cwa d iṣeḥḍiɛ, ɛemmas wa ssineɣ yinni days, ɛemmas wa ẓriɣ mamec teyya ttensiqiya, necc umi ja temsazzaren da ɣa yin at ɛezzun ad yin, necc ja temsazzareɣ di Arrif, ja tjaggaɣ x lmasira, temsazzareɣ ɣer tcuraḍ, ssawareɣ ag iwdan, teggeɣ yinaden. Necc ttensiqiya, walakin tɣima tanita d ijjen yinat, l'ifraz yiti d lḥirak cceɛbi, nxis niɣ nca, ca yenjeḥ qa-nneɣ, wa yenjiḥ nneɣ. Marra yenjeḥ, a zzays niksi, wa yenjiḥ, a zzays niksi. A nexzar min, mayemmi yarreẓ, ḥma wa s-ntɛiwid, ḥma wa ntɛiwid, a zzays naḥ ɣatin. Mayemmi? Ttensiqiya marra temmut, temmut, walakin labudda bi iwdan ixeṣṣa a xas ssiwred, mayemmi, cek marra tegged lemtiḥan, ɣak lemtiḥan, bac ad tiyed lemtiḥan nneɣni marra tseqḍeḍ, ixeṣṣa ad texzared mayen di tseqḍeḍ, man les points di tseqḍeḍ, mayen wa tewwid mliḥ bac ad tiyed lemtiḥan, tnejḥed ɣer uneggaru. Ma ad d-qqan rhad, ma ad d-qqan inaden. Dɣa yeffɣen itsemma, lla qa win d axuzu marjuqi, qa win yeyya, qa win ibexxa, qa win hamamec, Qa dinni man d wa i ɣa d-neffeɣ, niɣ ma d wa i ɣa d-neffeɣ, manaya i ɣa d-neffeɣ, itsemma. Ma manaya i ɣa d-neffeɣ ad nini, d wa d manaya itsemma, qaɛ lhayla-ya iwqɛen ruxa ɛam d uzyen, itsemma d manaya neffeɣ-d bac itsemma ad nesbeɛ cenna-ya uya, neffeɣ-d bac ad nitin, bac ad nitin. Iden ṣafi, kulci d ixuz umarjuqiyen, itsemma illa tnayen tlata iwdan i wa ǧǧin d ixuz umarjuqiyen di lḥirak-a wanita. Frankfurt, raɣan-as iwdan mamec ma ǧǧan, raɣan-as, walakin iraɣ-as, iqqar-ac-as ti wa nessiwer. Qa mara ticcem-asen ruxa, itsemma wen-d ɣa yessiwren, ticcem-asen, yeɛni bac ad yyin mara d ṣṣeḥ nitni d ixuz umarjuqiyen, yeɛni mara wa ɣasen triḥem, mara nitni d imexzaniyen, mara wa ɣasen triḥem, ticcem-asen lfurṣa bac ad yyin mayin aɛezzul. Mara d ṣṣeḥ nitni itsemma d imexzaniyen, d ipampiwen, d yinaten, iden ticcem-asen lfurṣa bac ad yyin mayin xsen. Amma mara nraḥ dinni, neccin qa wa neǧǧi bu d ibuhariyen, qa neccin nettṣennaṭ, nessen mani yeǧǧan d lemliḥ i lḥirak cceɛbi, a din yewqeɛ wawar, ḥbes a umaynu, wa yeǧǧi bu yamenni. La. Amnaya xas nettafeq. Din tamesract, nɛam a sidi, wa xas d-nusi nec d ccek d win d win, ḥbes. Aqaneɣ di ddwal ddimuqraṭiya, din ma nzid nefkan l'aɣlabiya. Walakin, bac ad tiyyi itsemma ddimuqraṭiya, itiri ɣak lxuṭuṭ lɛariḍa. Lianna ddimuqraṭiya maci d kulci. Qa ddimuqraṭiya ixeṣṣ ad nemsefham ɣ ttawabit. Ad nemsefham ɣ ttawabit. Ad nemsefham bi anna matalan ɣaneɣ dinni ad nessiwer regger. Wac yin d-ɣa yasen marra, a setti wa yaytma, wac kenniw texsem ad nnaqec ɛla asas bi anna la lidakakin ssiyasiya? Wa. Texsem ad nnaqec ɛla asas la liljemɛiya d lmumexzana? Wa. Texsem ad nnaqec ɛla asas la lilidiyulujiya, maci la li, min temsefham annahu d lidiyulujiya iɛezzun ad ten-ix lḥirak. Nɛam. Iden, walaw yus-d ca n yejjen d amexzani uc rrecḥen xas marra l'aɣlabiya, la, lianna qa nenna la lidakakin ssiyasiya. Nenna la liljemɛiyat, waxxa din timesrayin xasent, amec ruxa matalan, ad yekka nessawar x ddimuqraṭiya, yak, neqqar-as iwa qa ddimuqraṭiya ma tenna, la. Iden, ad nini da di Hulanda, waxxa, matalan, yekka-d lḥizb lwaḥid, yekmer lḥizb, matalan, lfacisti d anita niɣ lḥizb yinat, uca yekka-d yeyya lḥukm-ines n lḥizb lwaḥid, yeyya itsemma l'aɣlabiya ssaḥiqa, iwi-t-id-nni. Wa izemma ad iraḥ, ad iḥada, matalan, ḥurriyat ttadayyun. Lianna tenni msefhamen xas yewdan, ɛad i d-wwin ddimuqraṭiya, ɛad i nnan msefhamen x tmesrayin, ɛad i nnan iwa qa ruxa, ani matalan, ani ddimuqraṭiya, ad nentaxeb. Nnas tani taqawt n tḥidit, aqha mamec, walakin ruɣ-d-nni i d-ɣa nawi timesrayin xas nta. Maci annaw, iden d manaya, ca mya yettwarriɣ dinni. Din, men beɛd, iden iwdan matalan yeǧǧan dinni di Frankfurt, usin-d s lmubadara. Men ṭabiɛat lḥal ad neḍmen nitni. Nitni ɣa ineḍmen, nitni ɣa yiri winat n ttenḍim. Nitni ɣa yesteqblen iwdan. Walakin min xef ɣa nessiwer, d man ɣa neffeɣ, d mani nexs ad naweḍ, wenni nneɣ marra. Xas nessiwer ljamahir cceɛbiya d lḥirak marra. Ha qa mamec ttwarriɣ timesrayin. D manaya aytma suytma, u iwdan ixisen d ṣṣeḥ i ɣa yeǧǧa lḥurqa, i ɣa yeǧǧa lḥurqa, lianna fiɛlan, wa nesnuffa bu tfuct s uɣabar. Wa nesnuffa bu tfuct s uɣabar. Lḥirak da di Urupa yeggwa ɣa nnihaya. Marra wa nmun. Marra wa nmun ay aytma, wa nesnuffa bu tfuct s uɣabar. Yeggwa, nɛam a sidi, ɣa nnihaya, u nnihaya-ines ma zi tbedda, tbedda xmi ɣa tafid tnayen n lḥirakat, tnayen n ttawajjuhat, tnayen n l'idéologie, l'idéologie yin tɛezzu yamya, l'idéologie nneɣni yamya. Xmi d ɣa tekka l'idéologie yeqqan bi anna qa neccin nɛezzu, matalan, ad neksi yinaten, ad neksi lmaṭalib ssiyasiya, ad neksi matalan mayin wa ɛezzun, dini ad tas iwdan iɛezzun lmilef lḥuquqi, ad tafed teggen lmasirat weḥd-sen. Marra d manaya, u men beɛd ad dini, ad tuqiɛ ttaracuqat, men beɛd ad tuqiɛ imenɣan, men beɛd ad indiha, men beɛd Allah yennik, Allah yennik. Ixeṣṣ ad ssnen iwdan bi anna neccin marra d irifiyen. Neccin marra ɣaneɣ idammen ḥarren, neccin marra ɣaneɣ Arrif-nneɣ xas nemmet, neccin marra ɣaneɣ Arrif-nneɣ, d wenni d inecraf-nneɣ, aqa nedduqqus xasen, ǧir d uzir. Ǧir d uzir aqa nedduqqus xasen. Yeɛni wa nsemmeḥ ura i ca n yijjen ad yari x lḥirak. Ijjen wa s-nsemmeḥ ad yari x lḥirak. Merḥba, anɛam a sidi, ɣa daxel di lḥirak ad tessiwred xin. Amma bac ad tarid x lḥirak, ma yemkenc, li'anna nuca xas idammen-nneɣ, nɣas xas tisira-nneɣ, nendref xas deg idura, nendref xas tinna, ma yemkenc cek ad tafed yewjed, ad tafed yewjed, ad tafed s ljamahir-ines, ad tafed ɣa uneggaru texsa xas tenniḍ cek, axmi d winna ɣas tawḍeḍ ɣa mayen tɛezzud. Ma yemkenc, mac ma yeǧǧa. Idan, manaya, wenni ixisen ɣa yeǧǧa ca ḥaǧa ixis ad t-yaweḍ, ad t-yaweḍ s reɛqer-ines. Ad t-yaweḍ s reɛqer-ines. Wen ɣa yeǧǧa ca ḥaǧa xas yessiwer ɣa ca n l'idéologie, ɣa ca n ttawejjuh, ad yini anɛam a sidi, barra i lḥirak cceɛbi, luɣed-nni, ḥcuma mara tufid wa d-nusi ad netɛaṭef akid wa, mi wa ila axiri, ra necci. Li'anna necci ntamen s lḥeqq n bnadem di lɛic, mamec yeɛzu ad iɛic, mamec yeɛzu ad yedda, di kulci. Walakin bac ad nestaɣel ijj n lmaḥeṭṭa niḍaliya teffeɣ di ca n tmesrayin nneɣni, ad t-nestaɣel i tmesrayin nneɣni, lla. Idan, aytmatneɣ, aqayen di Ɛukkaca, aqayen di leḥbusat n ddul u lɛar, marra, aqa xezzan-d ɣaneɣ bac ad nmun. والدليل على ذلك أنه amɣar-nneɣ ameqqran, yeɛni yeǧǧan, baba-s n umɣar-nneɣ yeǧǧan Ɛezzi Ḥmed, qa tẓerrem ttewṣiyet-ines wa huwa yeqqar-ac tamunt. Tamunt. Min ax-issemsbeṭṭan ruxa neccin, min ax-issemsbeṭṭan? Min ax-issemsbeṭṭan, a ṣaḥbi? Min ax-issemsebḍan, min ɣaneɣ? Yak nɛezzu rxir i aytmatneɣ di Arrif. Yak nɛezzu aytmatneɣ ad ddan mliḥ, d manaya i s-nɛezzu. D manaya i nɛezzu, mi nbeṭṭa, mi nexḍa tmenɣa, mi nexḍa nbeṭṭa, mi nexḍa tegged bnadem i timesrayin. Wid yamen ma nessexḍa, a ṣaḥbi. أقسم بالله العظيم ma fehmeɣ i ddekka, أقسم بالله العظيم. Ya bnadem itsemma yeɛzu ad yiri ma neɛref min ixes ad yiri, itsemma x imeṭṭawen iḥenjiren imeẓyanen. Bnadem min ixes wassin, min ixes ad yaweḍ, itsemma x inecraf-nneɣ teggen iḍrabat, tawḍen ḥetta 20 yum n liḍrab. Texs ad ryen x ikiluten issenqasen aytmatneɣ zi liḍrab. Neqqsen 10 kilu taɛ tawḍen rmukt. Cekk ad trid itsemma ad teznuzid, yeɛni, ad tegged ttijara, a ṣaḥbi, di tmesrayin-a, tina qa ɛib. عيب وعار. عيب وعار ad tegged ttijara deg aytmatneɣ aqayen itsemma, aqayen tɛanan, aqayen tqawamen rmexzen s wadan-nsen. Tqawamen rmexzen s wadan-nsen, cekk itsemma ad tazed ad tegged ttijara deg actmac. Actmac aqayen dinni ɛezzun ad ccen, ɛezzun. Ɣrin a ṣaḥbi, txerrjen. Ad txerrjen, kemmren tiɣri, aqayen tmenḍan, ɛezzun akka ad ten-tɛawned bac ad afen lxedmet. Din aytmatneɣ aqayen xezzan deg yemma-tsen d baba-tsen d yessi-tsen, xezzan aqayen di teɣmart, aqayen di teɣmart. Qqan-asen iqqar nhar ad iwcca ad mmten s ssaraṭan. Trajan ccek ad tesɣuyed bac ad sen-tawid sbiṭar n ssaraṭan. Mi ɣef da tmenɣid, mi ɣef da tigged, mana xuz umeɛcuqiya, mana winatin, mana ddegga. Akka ad tesɣuyed, akka ad tesɣuyed, akka ad tfeḍḥeḍ ddula-ya, ad tɛarrid ddula-ya, ad tfeḍḥeḍ ɣer lɛalam, akka bac ad k-icmunen. Aqa ddin الاتحاد الأوروبي, akka akid-neɣ imun, aqa ddin الاتحاد الأوروبي, ixeṣṣa ad yessiwer, ixeṣṣa ad nxedmet marra yid-neɣ, ad nxedmet nhar 28 bac ad nessufeɣ di tsemma الأغلبية irifiyen yeǧǧan da di Urupa. Akka ad nessufeɣ bac akid-neɣ lɛalam, bac akid-neɣ yettḍamen ccuɛub n lɛalam, ad sen-d-nemmer. Qa ddin Ifilisṭiniyen, ccuɛub n lɛalam, kulci semḥen daysen, li'anna ufin-ten tmenɣan jar-asen, teggen lqital jar-asen. Ma tɛezzum amenni ɣa yuran ccinma. Ana ddegga qad, الله يرحم الوالدين. Arɛar-nwem. Arɛar-nwem, kkat irit cway d iwdan. Irit d iwdan, arɛar-nwem, qa aytma-twen, aqayen ad asen-ucen leḥkam, ar uɣ-d-nni tafid itsemma, لا ينفع الندم. Qa ddula mara tufa nbedd, ddula-ya tanit mara tufa nbedd x iḍarn-nneɣ beṣṣeḥ, itsemma s lkimm, itsemma s ijj n waṭṭas n yewdan, ma yemkenc a tḥada aytmatneɣ. Ma yemkenc a ten-tḥada s ca n yina. Ma yemkenc a ten-tḥada. Walakin mara tufa ɣam ṭṭmen, ṭṭmen ɣayam ya gwinat, a tigi d lmasira di ɣa c-d-iffeɣ 10 iwdan, a tigi d tina ɣa c-d-iffeɣ, ṣafi, Allah ihenni-k ay aytma, Allah ihenni-k kulci. Allah ihenni-k ay asitem ija ɣaneɣ, Allah ihenni-k a l'amal ija yeǧǧan ɣa aytmatneɣ di Arrif, Allah ihenni-k a timesrayin a tina. Min ken-yuɣin? Lmuhim, d wenni netta ay aytma, samḥet-aneɣ, Allah yerḥem lwalidin, mara yeffeɣ-d winat. Itsemma ca n ddeq, wallah lɛaḍim, itsemma min ɣa iniɣ. Lmuhim, ay aytma, samḥet-aneɣ, d wenni netta, a ken-yeḥfeḍ Allah taɛala.